Bo di ningun manera. E lokual ku e dos gobièrnunan ku preshon di Hulanda atrobe a kombiní ta ku ta laga e asuntu di Banko Sentral aki drumi tur esten. Keme e mesun ròtsoinan ta keda den Banko Sentral, e mesun presidente direktor Amsterdam ku ta un ròtsoi riba su mes tambe. Pasobra no hende por bin diskutí ku mi riba e koi. E ta metí den e kaso di John Deus, labamento di plaka, e mes a fia 3 mion sin paga bèk nunka mas ku e 400 mil dòler pone riba su kuenta, keme ku ta por lo muy menos hole stinki di korupshon. No hende, tur e moralistanan den e komunidat aki no ta bisa nada. Ta pasó ta un hòmber di kòl ku dashi. Mi pais ta paga un hòmber di 60 mil dòler pa luna ku tur otro gastu inkluí pa kuida mi sena i mi oro i balor di mi moneda den Banko Sentral, pero el a usa e Banko Sentral komo su toko. El a hasi su negoshi personal, kaminda ta hasi loke el ke i laga, hasi deshasí i hasi mal uso di su poder pa haña kosnan ku no por haña. Abo ta kere pa paña 3 mion fia sin paga bèk nunka, sin kolateral, sin garantia, sin nada? No, bo por tòg. Ke men ta kon bin e por, anto no hende den e pais ku no ta puntrando absolutamente nada. Kon Pueblo Soberano lo bai enkaminá e trayekto di protestá i no aseptá esaki? Wak, e punto ta fásil. Ami tin pasenshi, pasobra mi sa ku universo ta trahando den un direkshon pa sierto kosnan pasa. Gewoon e kos ta inevitabel i impostergabel. Banko Sentral mester ta nos mes Banko Sentral, pasobra nos a vota pa esei den referèndum 2005, pero esaki nos propio Banko Sentral. Kontrario na deseo di pueblo, esnan ku a negoshá, señoranan Leito, Emily de Jong Elhage i tambe Zuster Lanoy, a hinka nos ku un Banko Sentral komun, pasobra Hulanda pone preshon riba nan, anto ora si nan ta tin boka grandi pa bisa Hulanda, nos pueblo no ta ke kos ei. Nan a aseptá pa nos bai den un aventura di un Banko Sentral komun, pasobra Hulanda no ta konfia Sint Maarten, anto ta ke pa Kòrsou sirbi komo babysitter. Entre tanto, nan ta plumando nos Banko Sentral pa loko, na bolbe aprobá 100 mion pa Sint Maarten, riba 300 mion ku nan fia kaba, kaminda Sint Maarten no tin tantu den reserva. Ke men mi tin masha miedu mes ku dia nos haña e Banko Sentral aki, nos ta blo bashí sin un depchi den dje.